Alhou atsa kitila inipeni shiani. Nono alakusha le phisüwa keu, nono apu khiveno, aza khiveno, aphu aina khive püzü no alakusha le phisüwa keu. Tipau ye khile no ighani, keu kiripele no ighani püzü no khishi püzü no uani keno tipau ghotla ki kümsüpeni shiani. Opuno ozano oghenguno imeiche aqeqe mlaitha aphihe, aphileno ajepeghi atsüzünvele. Eno apukha avu kümtsü heshopintsü mlaitha püzü no ghi oghenguno mlapu akeu, oghenguno qepu akeu tipau ghotla ki shi kümsüpeni shiani. Aghi keghenguno no phipu ani ke kumoke, küpükuno shi keghenguno opelo phiupe akeu kumoe. Ikemu opelo timi nguno akiviu shive peni shi keghenguno, opelo timi jumne peni shimo keghenguno, opelo no kijemi, eno kushimi shi peni shi keghenguno. Ayeghi hipau lo timi jumne khekhi peni shimo keghenguno, opu ye oza ye oghenguno, akhava shino oghenguno mlaitha akeu tipau ghotla ki kümsü püzü no ghi. Khaide chileo opu ghime, eno oza ghime ghili ghotla ki shi kümsü peni shiani lo timiqo. No ye keu leno ighani keno ghotla ki kümsü julo. Ningu pu aza ye ningu ghenguno chumo shomo no, zühu mla no ningu ghenguno kümsü ani ke kumo kesha. Zühu kumo dole ghi ninga ye kishi ani ke pila, nipu ye kishi ani ke pila, keu ghola ngo ani ke pila, keu ghola no kishi ani ke pila, aveksa shi amo ma pila pi ningu ghenguno kümsü ani ke kumo kesha. Ningu ye ghotla ki apu eno aza ghime ghili ghotla ki shi kümsü jumo kesha. Chulaghi kimi kümtsü mghal peni Alhou she.